Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu utawi iki ku bab nerangaken hadis asadisu kang nomor 6 wa salatu lan nomor 30. Hadis yang ke-36 iku an Abi Hurairah cinarita saking Abi Hurairah radhiya mugi-mugi ngridani sinten Allah Gusti Allah anhu saking Abi Hurairah. Hadis tersebut anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala matur sinten Kanjeng Nabi, man utawi sapane wong iku nafasa ngilangaken sapa man an mukminin saking wong mukmin kurbatan ing kesusahan ming kurabid dunya saking pira-pira kesusahan dunia nafasa mongko ngilangaken sapa Allah Gusti Allah anhu saking man kurbatan ing sak pekewan ing sak kesusahan min kurabi yaumil kiamati saking kesusahane dina kiamat. Abi Hurairah meriwayatkan hadis bahwasanya Nabi pernah bersabda, barang siapa menghapuskan kesusahan, kesedihan orang lain, entah itu perkara apapun yang ada di dunia, maka dia kelak akan dihapuskan kesusahannya satu hal di hari kiamat. Jadi sebagai seorang muslim sesama kawannya itu kalau bersedih ikut dihibur. Sedih karena kehilangan duit atau ayah yang meninggal atau kerabatnya yang meninggal ikut dihibur sampai sedih tersebut hilang. Nanti kalau kita bisa menghibur atau menghilangkan kesusahan tersebut, kelak di yaumil kiamah kita akan dihilangkan kesusahan. Karena di hari kiamat itu tempatnya susah, tempatnya bingung, tempatnya wong wis hari sekarang kena dipikir kali logika. Yauma yakunun nasu kal farasil mabsus. Hari ketika menungso iku kal faros, jaran sing bekes-bekes sange menungso sampai kerenge dina kiamat sange koyo jaran sing bekes-bekes. Terus yauma jibalu kal ahnil manfus, gunung-gunung koyo kapuk disebul. Le gunung gedene koyo ngono kae, gunung Rang, gunung Ijen, gunung Serawat, gunung Semeru disebul kaya kapuk sing mibul-mibul. Iku sangke galau, sangke apa ya hebate dina kiamat. Maka kalau kita bisa menghibur, menghilangkan kesusahan orang lain di dunia, kelak kita akan dihapuskan kesusahan di hari kiamat. Ngoten. Waman utawi sapane wong iku yasaro gampangaken sapa man ala muksirin ing atase wong kang kangelan. Ya saro maka gampang akan sinten Allah Gusti Allah alaihi ing atase man fit dunya ing dalam dunia wal akhirati lan akhirat. Barang siapa mempermudah perkara yang sulit bagi seseorang. Nek wong kangelan nyeglek bedah gak iso, bani bocor, ngewangi nyurung, wis pokok kangelan garap soal diwangi gak paham, dingkai ngerti. Orang-orang yang seperti itu yang membantu atas kesusahan orang lain, kesulitan orang lain, dia akan dimudahkan oleh Allah di perkara dunia maupun di akhirat. Jadi lek pengen uripe penak, uripe mudah, gampang, gak ada kesulitan, maka ya kita harus memudahkan kesulitan orang lain, membantu kesusahan orang lain. Inna ma'al usri yusron, lek jarene Al-Qur'an. Inna ma'al usri yusron. Jadi praktek usri yusron itu bisa dijawantahkan kalau kita bisa menghilangkan kesulitan orang lain, maka kita akan dimudahkan oleh Allah di perkara dunia dan akhirat. Ngoten. Waman utawi sapane wong iku sataro nutupi sapa man musliman wong muslim, ya sataro mengko nutupi hu ing man sinten Allah Gusti Allah fit dunya ing dalam dunia wal akhirati lan akhirat. Jadi kalau kita itu menutup aib orang lain, maka kita akan ditutup aibnya oleh Allah. Jadi Gusti Allah itu yang maha menutupi aib. Ada kan kesalahannya wakeh, enek sing tukang nopo menghujat orang lain lewat media sosial, nggih akun fake misalkan, utawa seneng ngrasani utawa maksiat yang tidak diketahui oleh orang lain, iku karo Gusti Allah iku ditutupi.
karo Gusti Allah ditutupi. Terus misalkan ada aib orang lain yang mana kita tahu itu ada aja milu-milu ngumbar, krono nanti kita akan ditutup aibnya oleh Allah. Jadi ojo gampang buka aib orang lain. Wong Gusti Allah yang nutupi aib, masa dhewe membuka-buka aib. Ngoten. Jadi kudu ditutupi meskipun kita berbuat salah terus berusaha tobat tapi gak iso, misalkan kaya apa ya, wis rutinane wong wedok enek dhewe, rutinane wong lanang dhewe perkara salah tapi sing dadi biasa, perkara salah sing dadi hal yang lumrah dilakukan oleh seseorang, iku wajib ditutupi karena iku aib. Perkara dosa itu aib, gak oleh diumbar-umbar, gak oleh dibanggakan. Wah, aku duwe pacar, iki gue pandang pacar, gak oleh. Pacaran itu kan perkara elek, mamer-mamerne pacar itu gak oleh. Memamerkan pacar gak oleh, karena itu perkara elek. Jadi ya sebisa mungkin ditutupi atau bahkan gak oleh, gak usah pacaran sama sekali. Ngoten-ngoten niku. Jadi kalau kita bisa menutupi aib orang lain, niscaya kita akan ditutupi aibnya oleh Allah. Niku. Wallahu utawi Gusti Allah iku fi aunil abdi ing dalam pitulungane kawula. Maka nal abdu, makana ing dalam selagine ana sapa al abdu kawula fi auni akhihi ing dalam nulungi sedulure man. Kalau kita ingin mendapat pertolongan oleh Allah, pertolongan apapun, maka kita hendaknya menolong orang lain. Menolong orang lain, menolong itu macamnya banyak, ada yang memberi, ada yang membantu, ada yang membeli. Ini ku bentuk-bentuk pertolongan kita terhadap orang lain. Enak wong dodol kita membantu, kita membeli, diniati membantu, ku kena. Karena wong ini kan golek duit lewat jual beli, utawa kita memberi, enak wong kesusahan sedang gak berpenghasilan, kita memberi, itu bentuk pertolongan. Utawa enak wong megawe lek nek desa-desa kan enek gotong royong, enek sayan, iku ngewangi, iku bentuk pertolongan. Selagi kita menjalankan hal-hal tersebut, maka kita akan dilindungi, ditolongi oleh Allah. Perkara apapun nanti kita akan ditolong oleh Allah selagi kita mau membantu orang lain. Waman utawi sapane wong barang siapa salaka ngambah sapa man torikon ing dalan yaltamisu kang amrih sapa man fi ing dalam torik ilman ilmu sahalamu kang gampangaken sinten Allah Gusti Allah lahu maring man torikon maring ing dalan ila jannati maring swarga. Man salaka torikon yaltamisu fihi sahala fihi ilman sahala torikon ila jannah. Barang siapa ngambah berusaha mencari jalan untuk memudahkan dirinya mendapatkan ilmu, maka dia akan dimudahkan oleh Allah menuju jalan surga, menuju jalan kebaikan. Intinya surga. Jadi perjalanan sampean menuju ke sini misalkan, niatnya sampean di sini iku belajar, nanti kita akan dimudahkan jalannya menuju surga. Jadi niatnya teko omah ini belajar, nanti proses belajar ini nanti akan diganti oleh Allah kemudahan jalan menuju surga. Sahalallahu tariqan ila jannah, dimudahkan jalannya menuju surga. Ngoten. Jadi niatnya rene aja salah. Oh, niatnya rene pengen ketemu Mas Yusri, Mas Wafa, atau pengen kisah tentang hati bersama Mas Antim. Mboten kene ngono iku. Niatnya belajar mawon. Aku niat belajar ngaji Arba'in Nawawi meskipun aku gak bawa kitabe, meskipun aku gak ngerti apa basa Jawa sing diwaca, tapi niatnya belajar, nanti kita akan dimudahkan jalannya menuju surga. Ngoten. Dan orang-orang yang diharapkan baik oleh Allah itu orang-orang yang dipintarkan dalam hal agama. Lek sampai ngerti kitab takrib di lembar pertama di tulisan paling atas itu ada tulisan mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang diharapkan baik oleh Allah maka dia akan dipintarkan dalam hal agama. Kalau Allah ngarepne kita menjadi orang baik, maka kita akan dipermudah menuju belajar, menuju memperdalam agama. Contohnya ngeten iki, Gusti Allah memungkinkan kita memberi kesempatan kita untuk belajar agama. Maka kita di sisi lain itu diharapkan baik oleh Allah. Lek wong apik mesti ganjaran iku surga. Lek wong elek baru neraka. Ngoten rumusé. Lek wong apik mesti surga, lek wong elek neraka. Dan bukti kalau kita itu orang baik, yaitu kita diberi kesempatan jalan dari rumah menuju ke sini belajar ngeten iki.
niku. Jadi bersyukur mawon kita saged belajar, kita saged membaca, kita saged berkumpul orang-orang soleh, mendengarkan petuah-petuah tentang agama niku syukur mawon. Berantan niku tanda-tanda bahwasanya kita orang baik, bahwasanya kita akan menjadi penghuni surga. Ngoten. Wa ma jtama'a lan ora kumpul sapa kaumun wong fi baitin ing dalem omah min buyutillahi saking pira-pira omahe Allah yatsluna halih maca sapa kaum kitaballahi ing kitabe Allah Al-Qur'an Al-Qur'an wa yatadarrusu lan tadarrus sapa kaum hu ing Al-Qur'an bainahu ing dalam antaraning kaum illa nazalat kecuali temurun alaihi mengatasi kaum apa as-sakinatu penganteng-anteng wa ghasyiyat lan nungkepi hum ing kaum apa ar-rahmatur rahmat wa haffat lan ngepung hum ing kaum sapa al-malaikatu pira-pira malaikat wa dzakara lan nutur lan nyatet hum ing kaum sinten Allah Gusti Allah fiman ing dalem golongane wong ngindau ing dalem sandinge Allah. Ngoten. Dan tidak ada perkumpulan di rumahnya Allah. Ngeten iki mushola iku rumahnya Allah, masjid, tempat-tempat majelis ilmu niku rumahnya Allah. Dan orang-orang tersebut adalah orang-orang yang membaca kitab Allah, membahas kitab Allah, mengkaji agama, mempelajari agama. Ini kados ngeten iki. Kecuali jadi tidak ada orang yang berkumpul itu tanpa rahmat. Lek wong kumpul ngeten iki membahas pelajaran agama, membahas agama, membaca Al-Qur'an utawa ndres Al-Qur'an, wis napa mawon perkara tentang agama, maka baginya adalah penganteng-anteng. Kita akan mendapat ketenangan. Kemudian kita akan ditungkepi, kita akan digelibeti rahmat. Kita akan dinaungi rahmat. Untuk rahmat. Terus malaikat itu melingkari kita itu dikepung oleh malaikat, yang mana malaikat tersebut zikir mencatat bahwasanya orang ini akan berada di sandingnya Allah, mendapat tempat di sisi Allah. Fiman indah. Ngoten. Jadi lek wong ngeten-ngeten iki fadilah kuwatah. Di samping pertama kita mendapatkan ilmu, kita mendapatkan rahmat, kita mendapatkan ketenangan, kita dicatat sebagai orang yang baik yang kelak akan mendapatkan tempat di sisi Allah. Terus kita akan dikelilingi oleh malaikat, duduk jin, duduk setan maneh, malaikat sing ngelilingi kita. Jadi seneng-seneng mawon kumpul majelis ilmu, kumpul majelis zikir, majelis tadarus Al-Qur'an. Wis ngoten niku kumpul mawon. Meskipun misalkan kita nggak iso opo blas, nggak iso maca Quran, nggak iso maca Arab, bahkan nggak ngerti huruf hijaiyah, tapi kita kumpul mawon niku fadilah kuwatah. Fadilah niku kuwatah. Keranten ngeten. Orang soleh, jadi generasi setelahnya Nabi Muhammad itu orang-orang soleh, sahabat, tabiin, salafus soleh, ulama-ulama, guru-guru kita kelak kalau mereka masuk surga itu bisa mensafati orang lain, itu istimewanya generasi Nabi Muhammad. Lek generasi Nabi Adam, anak-anaknya Nabi Adam, umatnya Nabi Adam itu gak bisa memberi syafaat. Nabi Nuh, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Ilyas, Ibrahim, Nabi Ismail, selain Nabi Muhammad, itu gak bisa memberi syafaat umat-umatnya. Sing iso ya mek nabi-nabi tok. Bahkan nabi niku gak bisa ngekek syafaat. Soalnya hari kiamat kan tempat paling galau, tempat paling menyedihkan, tempat paling gak kena di logika, sangat luar biasa nih hari kiamat. Iku kabeh wong bingung, iki arep njaluk tulung sapa? Marane Nabi Adam. Kanjeng Nabi, aku ibu kanjeng Nabi iki keadaane khawatir kan donya wis gonjang-ganjing. Kabeh sing enek ning bumi metu, kabeh sing enek ning langit medhun. Wis ki piye kanjeng Nabi? Aku njaluk pitulungi sampean. Nabi Adam. Aku gak iso memberi syafaat sepurane anak-anakku, meskipun aku iki bapakmu sing lairne kalian ning donya iki, tapi aku gak iso ngekeki pitulungan awakmu. Gak iso ngekeki pitulung. Ngoten. Akhire marane Nabi Idris. Kan Nabi galau iki piye njaluk pitulungan kanjeng panjenengan. Aku gak iso. Mar Nabi Nuh. Aku gak iso marane Nabi Lut.
Nabi Daud, Nabi Ibrahim, sampai Nabi Isa ditakoni kabeh, saya tidak bisa memberi syafaat, memberi pertolongan kepada panjenengan. Tekone Nabi Muhammad. Akhirnya tekone Nabi Muhammad, Nabi kula niku mati panjenengan. Kula tau maca selawat panjenengan. Kula manut dawuh-dawuhe panjenengan. Sahabat-sahabat panjenengan, ulama-ulama sing mengikuti panjenengan, kula manut panjenengan. Kula njaluk pituke sampean. Oh iya, umatku sampean tak syafaati. Lek sampean gak iso ketemu aku, orang-orang seperti pernah bertemu aku iso nyafaati. Ulama-ulama sing mempelajari ajaran-ajaranku iku iso memberikan syafaat. Nah, luar biasa umat kanjeng Nabi ngoten. Guru-guru kita niku somben lek ditakdir menjadi orang baik, kelak di akhirat itu bisa memberikan syafaat, memberikan pertolongan. Anak sing apik ndek bapak sampeyan iso nggawe pertolongan. Niku istimewane umat Nabi Muhammad. Jadi minimal meskipun kita gak iso ngaji, gak iso apa ya maknani, gak iso memahami kitab-kitab Allah, setidaknya kita berkumpul dengan orang-orang soleh, setidaknya pernah depan-depan dengan orang-orang soleh. Ranten kumpul mawon itu dinilai ibadah, dicatat perkara sae, dihubungi malaikat, didongani akan ditempatkan di sisi yang baik di sisi Allah. Jadi bersyukur mawon saged ngaji, saged kumpul-kumpul dengan soleh. Lek mboten saged yo berusaha. Waman utawi sapane wong iku betoa kendul bihi kelawan man apa amaluhu amalim man lam yusri mongko ora banterake bihi kelawan man apa nasabuhu oleh den nasabaken man. Rawang riwayataken bu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim bihadzal lafadzi kelawan mengkono-mengkono bihadzal lafadzi kelawan ikilah lafaz. Imam Muslim meriwayatkan hadis ini dengan lafaz demikian. Barang siapa yang mana amalnya itu kendu itu kendor, ya lam yusri, maka tidak akan dikencangkan olehnya nasabnya, darinya nasabnya. Jadi apa maksudnya? Jadi kalau amal kita itu kendu, amal kita itu sedang lemah, maka tidak akan dibaguskan nasab kita itu enggak diapii. Jadi yo lek pengen nasab lek kalau bahas nasab itu bahas martabat keluarga. Kalau kita enggak padeng kerja ben ngono, martabat kita itu gak apik. Ngoten. Jadi apapun itu tergantung amal kita. Kalau amal kita itu baik, niscaya nanti hasilnya baik, termasuk keturunan kita, keluarga kita, martabat kita dinilai baik. Kalau kerjanya kita kendu, amal kita itu kendu lemah, yo sama halnya nanti martabat kita dianggap lemah. Martabat keluarga, martabat apapun itu dianggap lemah. Niku